cada aula por su acogimiento y a todos nuestros profesores por lo que nos han enseñado. Nos vamos pronto, pero dejamos muchos alumnos. Gracias, Carlos. Toreda südamliku vastuvõtu eest. Ta tänab kõigi õpetajaid, kellega meil on kokkupuuted siin. Ja kõigi nad lendavad kolmapäeval, mis juba ära, siis maha järgi siia väga paljus.